Менің елім мәңгілік ел экспедициясы Арқаның Кербез сұлу Көкшетауына да келіп жетті. Автошеру қатысушылары алдымен орталық көшелермен жүріп өтіп, менің Қазақстаным аты тұғырына аялдады. Монумент маңында тілшілер қауымына сұхбат берген олар Қазақстанның қай қаласында болмасын, өздерін жастардың құшақ жая қарсы алып аталған шараға асқан қызығушылық танытып жатқанын айтып, арқа жарқа болды. Экспедиция мүшелері Көкшетаудағы жоғарғы оқу орындарының бірінде студенттермен кездесіп, бірнеше өндіріс нысандарын аралайды деп жоспарланған. Түстен кейін олар тарихы терең Бурабайды бетке алады. Айта кетейік, Қазанның бір күні елбасының батасын алып сапарға шыққан саяхатшылар Көкшетауға дейін еліміздің алты қаласын артқа тастады.